Tuhan enggo keke, si rayakenlah Paskanta. Aleluya, aleluya, aleluya. Tuhan kap ras kam. Enda me Berita Si Meriah rikutken Johanes. Imuliaken me Tuhan. Erpagi-pagi si lampas, i bas wari Minggu e, asum gelap denga, lawes Maria Magdalena ku kuburen. Kenca seh i kuburen, idahna pintun kuburen e enggo talang. E maka kiam ia mulihken. Ijumpaina Simon Petrus ras kalak ajar-ajar si deban, ajar-ajar si ikelengi Jesus. Nina Maria Magdalena, "Enggo ibuat kalak Tuhan i bas kubur nari, janah la ieteh kami ku ja ibabana." E maka minter berkat Petrus ras temanna e ku kuburen. Kiam ia duana. Tapi pedasen teman Petrus ndai seh ku kuburen. Itungkirna ku bas kuburen e, janah idahna i je ampar gulungen kain putih e, tapi la ia bengket ku bas. Jenari reh Simon Petrus, terus ia bengket ku bas. Idah Simon Petrus kain putih e, janah idahna pe ampar uis si ibalutken ku takal Jesus. Uis e igulung serap i bas kain putih e nari. Jenari bengket pe teman Petrus si leben seh ndai. Kenca idahna, tek ia. Tapi amin bage gia, lenga denga iangka kalak enda si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka Jesus la banci lang keke i bas si bate nari. Bage me Berita Si Meriah i bas Tuhan nari. Nande bapa, turang ras senina, selamat Paskah man banta kerina. Alu meriah ukur sirayaken me kekeken Jesus Kristus. Jesus si nipersilangken janah mate, enggo keke dingen ngalomken kegeluhen si mbaru. Ogen-ogen i bas wari si badia enda ncidahken erti kematen ras kekeken Jesus nandangi kita kalak si erkiniteken. Ogen arah perbahan rasul-rasul nuriken kerna kekeken si erbahanca kalak si tek nginget kai si enggo ibahan Jesus mbarenda, emkapken ngajari dingen pepalem kalak sakit. Kekeken Jesus labo saja kerna sada rusia si nirayaken i bas liturgi gereja. Kekeken tuhu-tuhu mereken kegeluhen. Kinitekenta turah emkapken perbahan turi-turin kiniseran, kematen, ras kekeken Kristus si nibegiken kita nai-nai nari. Kinitekenta reh belinna perban kesaksin teman-temanta. Adi la kita palu guna pembar ras naksiken kinitekenta, enda erbahanca kesaksin ngadi. Banci jadi lenga bo siangka kal alu mehuli kai rusia kinitekenta kerna kekeken Jesus. Kinitekenta kerna kekeken Jesus ertina kita ikut ertanggung jawab guna mpebelang rusia Paskah, dingen pe kita ikut jadi saksi kekeken. Labo kita tek saja nandangi kekeken, tapi arus ka min kita ikut alu meriah ukur mpembarkensa nandangi jelma i sekelewetta. Ogen arah surat Paulus man perpulungen i Kolose nuriken kerna kekeken Kristus si mimpin kita ku kekekenta. Arah kekeken Jesus, kita arus pang mperobahi kai si ndarami kita i bas doni enda. Gundari nari arus pang kita mpemediateken kai nge si mehergana i bas geluhta. Kita iiahken ngayaki si terulin si rehna i bas Dibata nari, emkapken nggit mere ntah pe mediate ku si deban. Si pesemal erpengendes man Dibata, mpersadaken dirinta nandangi Dibata, rembang tengah ras nggit mabai tange. E maka, kai si ndarami doni enda, emkapken kerna ndarami serpi saja, lit ka gelarna prestise ntah pe gengsi, jabaten, keakun, konsumerisme, ras persaingen si la mejile arus itadingken. E maka, i bas toto-totonta, pemindonta labo gelah kita bayak saja ihamati kalak, tapi banci pe kita nggejapken dingen ngukuri keleng Dibata, segelahna ngasup kita nampati ras mediate nandangi si nterem. I bas peridin kita ikut muat bagin arah kegeluhen, kematen, kekeken, ras kerehen si mulia Jesus. Arah kekeken e ibereken man banta kehamaten ersada i bas kegeluhen Kristus si badia. Senina ras turang kekelengen, Berita Si Meriah si nisuratken Johanes nuriken maka adi la perban pemere kiniteken, la kita ngasup ngukuri dingen ngangkai kerna erti kekeken. Banci jadi melala si idah ras si begi kerna kekeken Jesus. Tapi, banci jadi enggo lit pemetehta kerna kekeken Jesus. Tapi, banci jadi bene i bas sada paksa, perban sada situasi ras perbeben si gejapken kita. Amin gia kita tutus erdahin guna meteh kerna kekeken, tapi banci kerina si bahan kita lasam, bicara kita la tek nandangi kekeken Jesus. Adi tuhu-tuhu kin kita tek, tentu sicakapken nge si pembaru kin kerna kai si ieteh ras si iteki kita e. Labo mungkin kita sinik saja kerna kai si turah si nggeluh i bas pusuhta. Kekeken Jesus maba perubahen si mbaru i bas inganta tading. Kematen e salih jadi dalin kemulian perban kekeken Jesus. Kematen labo bendungi kerinana, tapi bena-bena kegeluhen si mbaru. Senina ras turang, dahinta gundari emkapken pembaru kerna Kristus si keke, ngukuri erti kekeken, ncidahken i bas geluhta ras kai si niperjuangken kita emkapken erpengarapen i bas kiniseran, tetap ukur, aminna gia latih, tutus, aminna gia melala si erban ate segat. Kekeken Jesus mpekeke kita arah dosa ras kematen nari, dingen nggeluh i bas kiniseran ras nggeluh si mbaru. Rasul Petrus ras Johanes ngenehen kuburen Jesus maka tek. Bas paksa Maria Magdalena nuriken kerna Jesus lanai bo bas kuburen, ia enggo ibuat kalak, duana ajar-ajar e kiam ku kuburen guna ngenehen tuhu ntah lang. Dung kenca idahna, e maka ia tek. Tapi Maria Magdalena ngenehen kuburen e, tapi ia mbiar, erceda ate, ngalo, dingen kiam ndahi ajar-ajar, perban ia langa tek maka Jesus enggo keke. Nterem nge jelma si banci erpengidah, ertina sehat secara fisik, tapi la ia tek ngidah kai si idahna e. Si enda ertina ia langa ikut i bas perkeken Jesus. Lit ka kalak si la ngidah, tapi ia tek. Senina ras turang, Kristus si keke naluken kematen. Ia menang arah kematen. Ia me tangtangna si keke idur si mate nari. Ia ipekeke Dibata perban ia setia dingen erpengue i bas dahin si nibereken Dibata nandangi ia, dingen perban kelengna nandangi kerina jelma. Bage ka pe nandangi kita kerina jelma. Ipekeke Dibata ka nge kita, bicara kita setia dingen erpengue i bas peraten ras pendahin Dibata, si teridah arah kita mediate dingen engkelengi sapih-sapih kita. Perban dosa, kekoten, kekurangen ras kelalen, si tuhuna kita pe mate ka. Tapi gundari perban kekeken Kristus, kita dat gegeh ras semangat si mbaru. Nggit ka kita mpembarken Paskah Kristus, muat bagin i bas kebiasan si mehuli i bas inganta tading, dingen mpelimbarui kerina sura-suranta guna kiniulinta ras pas. I bas kerinana min sidalinken alu cara si mbaru janah rate tutus. I jenda tuhu-tuhu teridah semangat Paskah. E maka, Paskah Kristus jadi Paskahta ka. Mehuli bicara kita sadar maka perayaan Paskah mekap perayaan si meganjangna ras si perluna kal i bas kinitekenta. Kerina lakonta dat ertina si mbages i bas kinitekenta kerna Paskah Kristus. La banci situriken alu sikap kerna kinitekenta, bicara la siangka kerna kekeken Jesus. E maka, mari sipebagesi dage kinitekenta kerna Paskah Kristus. Selamat Paskah, aleluya!